Jottono lamsugo Kansasni news night on night takok dai bukuk sungo haine hai kaisa update hai ke report miya thangnai ekta somoyo hothat khai wati wa mane bisingtui chini tiprasani 80 থেকে 90 ফ্যামিলি যে বিরমানও কলাইখা hai keba kotor kelaimani bising tui chini tiprasan nukungni 90 family abo birmang nu kelaijak hai keba khoti engjak aboni bagai norok nu sanani bagai ang kisi sa video makhaimani pia chini ungkha 32 motor bari ni blog ni 32 motor bari blog andaro laibo chini yang panchayat hingke Kamaria panchayat te yang South West pitongo koyekta pararongoi komse kom pray 130 poribar haidok je mia proni watoi hai ke ba kothor kolaimani bisinti nok nukhung ekdom nu tin lok sisik misik khai ekdom kapla khai klangjakha boni bagai tini nukha tosil phaioi o jara mia kothna angnai nokni hai khiba kothor klaioi kisi misik naini nogok nukhungo thangai tojonto khaikha inquiry khaikha tosil song ke busuk jora to busuba subman abota ang clear ke saimaya to phana tini je nukmani bisingte tosil phaioi tini te pasarokni birmano tojonto khaimani bisingte bilaina hambai ke jara tak jorati tosil bai kurung yai tongnai kurung maya khatongnai ono bo ang koinai jara miani jate gotna watei hai ke bo kothor klaioi jara ni nok ni tin dok sisik misik kelak jakha kunani chanani birman klai tongbai kha ke kisa norok tosil bai joka jokungdi ke orop forum dok manai o forum dok no nagai kaham ke norok application khaimanai norokni abo khoti puron dok kisa suk dimano abo to busuk manai asbuta ang saimaya clear ke topana tini nukha je tini 32 motor bai ni andaro pray 130 poribar 130 family moton chini nok kising mising bai kha ang kisi janorok no video wo so khai phunogono norok simane bahai ke nok sising misik la tongo tongsauni kono nu sujog korikha abo haike se chagya je nogo phone kothor klai bai bebak nu abo nosto ngoi thangbai kha hain bangi ta tini tiprasa takho bukut song blaini tongnani chanani birmanno klaijak hain bangi ang kisi sanarok no video khaima phunjabo jara Kansasni news nai tongnai takho bukuk sungno haine hai ang teksa kobokung ani channel no taksuk jora subscribe khaijaya khongke subscribe khaina bagai ang abu kobogo inke like share comment ke narok jate video rok share khaina ne musuke bo share khaimano ang rok ni video no takho sini tiprasa do phani takho bukuk sungno abuno phunuknai free no phunuknai ang kono paisa rok naya to phano ang narok ni video no upload khainai narok ni social media wo phunuknai kaham hamya jotto bai karanglai tongnai asukno jotto no hambai।